Ces kuv cia noj noj. Thaij neem. Thaij neem. Koj los kom tawm plaws. Thaij neem ne, tus no yuav noj mov ntxuav koj txob. Los txog ces tus txiv tias koj twb mus hauj lwm hnub no ces los noj mov no, ces los txog los saib kiag pib ces tus txiv. Noj kua txob thiab noj mov ze xwb kuv nyob tsis taus li a. Ces koj hais dab, ces tab thaj los. Tus no yog tus pham ej nyob Dej Nab. Tus pem no yog tus hluas nkauj no yog ua npe tus poj niam. Noj kom ntau tsawv thiab quaj tau. Noj kom ntau tsawv thiab quaj tau. Koj noj, koj noj. Koj cia li los los ces koj los. Ces tso nws los zaum no kuv mam li nqa mov nqa kua txob los no zaum no. Koj txhob maj noj los txog koj ces tias, koj tias, kuv twb tso mov tos koj los wb noj mov rau na, ces poj niam pib ces koj na. Koj txhob luag, teeb cas los npej tus chim tsis sawv los. Koj tsis noj mov koj, koj noj koj mov na. Xob xob to na. Ib ob peb los lauj. Ces hais cas tau? Ces zaum ntawd noj mov no xwb mog. Cas koj tsis thaij li, koj twb au lus na. Lub koj thaij xwb. Lub koj ces au me ntsis qhov mus kev koj. Rau qhov tias yog teeb li mas. Qab los dam. Ib ob, koj mus kom ploj ntais pem kuv suav koj mam tawm los. Koj thaij nws xwb, koj thaij qab. Noj mov. Txhob luag. Koj lub ko lus koj thaij hnub xwb mas. Koj twb au qhov phaj mus lawm. Kuv twb au phaj ntawm no ne, ces koj thaij hnub ces lub ko lus ces twb tau hnub heev lus nrog ne. Tus hlub koj twb los los, los koj noj mov. Koj txhob ntsia koj. Thaij ua si. Thaij ua si thiab. Hais yog koj hnov qab lus? Tsis tau, tiam sis zoo nkaus kuv xav xav luag na. Txhob xav, koj ua ntej ces koj ua lawv los thiaj khwv. Koj ntsia, koj ntsia ces koj hais na. Ua tus nyaum lawm, ua hais. Ua kuv laib as. Kuv nyaum tsis laib lawm. Laib kawg, laib cas laib cas. Nws twb tsis thaij. Lub no hais lub ntawd ces thaij ces yam nkaus mas yom. Kuv xav tias siv kiag ntawd. Kuv twb yuav hais yuav hais tiam sis koj tsis ntsia kuv li. Koj luag luag. Hais kiag, hais kiag yom, tsis pais tom los laib yom. Tsis pais, hais ces. Laib los? Koj ntsia ces koj hais kiag na. Ib, Seb koj yuav tib li cas ib yam li thaum. Koj ntsia ntsia na, koj ntsia ces. Cas hnub twg hnub twg los noj mov ntse dej xwb os. Noj mov ntse dej ntxuag kua txob, noj mov ntse dej ntxuag kua txob xwb, kuv noj tsis tau li os. Yog los. Ok. Ib, ob, peb. Cas hnub twg hnub twg noj mov ntse dej noj mov ntxuag kua txob, kuv nrog noj tsis tau li. Txhob hais li koj mas, lam noj lwm hnub khwv tau nyiaj mam li yuav lwm yam los noj. Noj cov qub, noj cov qub. Txhob ib chim mas. Koj tias, ces zaum no ces koj cia teb tias, Ntxawg, kuv tshuav koj tshau os, lub neej no na, koj ua nrog koj ua neej li os no na. Ua me ces chim sawv tsees khiav no. Ces no koj dhau ces Ntxawg mam tias, tus hlub siab tias tias mas, neem nyuaj tsawv thiab ne, es zoo nkauj. Koj tias tus hlub es kuv siab tias tias mas, koj tias tus hlub es koj siab tias tias mas, yog hais kom ntshav tsawv tias mas kuv twb hlub hlub koj ne, lawv thiaj paub tias, no koj mam teb tias koj hlub hlub kuv es hlub li no xwb los. Hais li ntawd tag ces hais kom laib qhov no rau. Tus hlub, kuv twb mus hauj lwm ib hnub no los sab sab koj, koj kuv pub mov koj noj os. Ntxawg, Ntxawg, koj teeb mov koj zoo kuv qaib. Txhob hais li mas, txawm li no lam noj, muaj nyiaj mam li yuav lwm yam noj. Kuv hais tias, txog koj hais ces os. Txhob maj, kuv xyaum os. Es kuv nrog koj nyob tau ob xyoo no twb tsis pom koj yuav tau ib yam zoo rau kuv no. Hais kom laib, hais kom nws liaj liaj, nws na ib yog tib qho lawm tab koj hais kom laib nws liaj liaj ne kom zoo zoo. Hais kiag, cia li hais kiag tias koj cov mov koj zoo pub qaib ces hais kiag qhov tias kuv nrog koj nyob tau ntev no, koj tsis tau qhov zoo pub kuv no mas yom, cia li nws thiaj tau nyiaj. Saib khw na, seb. Nws koob no kuv no na. Tau thiab mas. Thaij ntxawg koj noj mov tus chim chim. Koj twb sawv khiav. Noj quaj noj quaj los, noj chim chim. Koj tus lam rau rau siab noj tej los loj loj mas. Quaj kiag, quaj kiag. Txhob ntsia nruab nruab. Ib, ob, peb. So kua muag ha. Ok. No tiag na, cov mov tawm paj. No tiag, cov mov tawm paj na. Ib, ob, peb. Ua, kuv mus dab tsi los kuj luag kuv los as. Sab dhau. Pom li ntawd lawm. Pom li ntawd. Koj mus khaws nraud dab tsi hab na los? Koj hais. Kuv hais tag, kuv hais ntawm kuv tij laug no ces koj cia li koj rov qab los, rov qab tib rub kuv lawm. Koj tias, yeej yog koj mus tham hluas nkauj xwb mas, yeej yog koj mus nrog hluas nkauj pw xwb mas, kuv hais koj koj thiaj chim npaum koj na. Rov qab los tom los hais, puas laib qhov ntawd na? Mus rov qab los, cia pib qhov ntawd, pib tau los lawm, los tom no tau kawg. Ib, ob, peb. Nag hmo koj mus tsis los cas koj los luag loj na? Kuv mus tsis pub lawm, kuv poj niam tsis paub cas li ne. Txhob los tuav kuv, sab li. Yog koj mus tham hluas nkauj xwb mas. Poj niam, ua cas tsis paub cai li. Puas tau laib tsov na? Ces tau ntawd mus. Tso qhov kuv sawv. Yog koj mus tham hluas nkauj los pais koj thiaj koj. Rov qab hais tau qhov tias puas yog koj mus tham hluas nkauj los kuv hais koj thiaj chim tag koj rau kuv. Nej yog no los? Nej kwv tij los? Tsis yog. Cas nej sib sib zoo ib yam. Wb tuaj nyob kawm ntawv ua ke tiag, wb tuaj nyob ua ke tiag. Qhov koj tig kiag tiag los? Kuv kawm xyoo ib, kawm xyoo ob. Kawm tim Moj Xob tiag. Ib, ob, peb. Poj niam tsis paub cai li ne. Yog, yog, yog. Rov qab hais tau, rov qab hais tau qhov ib pab. Pib kiag qhov koj tias ib yog koj mus tham hluas nkauj los xwb mas. Kuv hais koj thiaj li chim npaum koj no. Es koj tig sab tias kuv rub koj los. Tab thaum kuv hais koj nyob twj ywm koj txhob luag. Ib. Kuv ua pas laib ib yam kuv ntsia koj ntsug koj ces kuv txom txom luag. Txhob luag, ok. Txog los mas. Ib yog koj mus tham hluas nkauj los. Ib yog koj mus tham hluas nkauj los xwb mas koj thiaj chim koj na no. Ib yog koj mus nrog hluas nkauj pw los na. Neb suav ne. Ib, ob, peb. Ib yog koj mus nrog hluas nkauj pw los xwb mas nws yog koj, koj thiaj chim npaum koj. Poj niam tsis paub cai li ne. Kuv mus dab tsi kuj lwj kuv los. Laib, laib qhov twg los? Laib qhov kuv sawv tsees na. Puas tau khwv? Saib, yog khwv ces kuv los zaum. Tsis paub cai kiag li. Ces npaj peb yog nws twb pom pom qhov ncauj no ces ua npaj nws quaj hab pas laib. Ces cia qhov kuv sawv tsees los xwb, ces kuv los zaum kiag. Koj ces los zaum kiag rov qab pom qhov ncauj tau. Ces koj kev cem ces kev quaj, koj yeej tuav rawv na. Ib, ob, peb. Koj tus neeg no na, koj los thawj kuv xwb na. Txhob luag, txhob luag wb tawm twm. Kuv tias koj tus neeg koj tsuas los thawj kuv xwb. Koj tsuas yog koj, koj tsis muaj cai yuav los hais kuv tus nthe koj, koj nyob twj ywm na. Koj tus chim chim no. Kuv saib hnav tu siab no kuv thiaj li tsis luag. Tau lawm, npaj tau. Ib, ob, peb. Koj tus neeg no na, koj los thawj kuv xwb na. Koj tsuas zoo li daim ntaub sau taws kuv xav siv koj ces siv xwb na. Txhob luag mas. Ok. Ib, ob, peb. Koj tus neeg no na, koj los thawj kuv xwb na. Au, ces koj pheej luag. Yog ces thaij koj ze ze koj nthe ces tsis ze mas koj ib nyuag tig koob los kom txhob pom noob heev, noob koj koj nyob twj ywm. Ib, ob, peb. Koj tus neeg no na, koj los thawj kuv xwb na, koj tsis muaj cai yuav los hais kuv npaum koj na. Koj tsis xav nrog kuv nyob koj kuj mus, kuv los kuj tsis xav nrog koj nyob thiab na. Khiav mus. Es mus kiag no los. Puas tau khwv? Tau luag dhau qhov koj, kuv ntsia kiag koj ntsej muag ces kuv thiaj xav luag. Luag ntxhi sawv tsees. Luag ntxhi sawv tsees. Ib ob peb, zoo li koj khiav mus. Mus lawm. Lub sij hawm no ces yog lub sij hawm thaum thaij tas na, tus loo seb yuav ua li cas tau ntxiv, tus xam seb los sib tham seb yuav ua li cas ntxiv. Thaij pem no, thaij pem no tag ces noob zoo ne ces.